Tere õhtust! Käes on teisipäev, 17. oktoober ja teie ees on Tallinna uudised. Tallinn järgib elukohajärgse kooli määramisel seadust. Mistõttu Tallinna linn on pakkunud sellist lahendust, et lapsevanem võib avaldada soovi, kus koolis õpiks tema laps. Uuendatud vana kalamaja tänav tekitab osade liiklejate seas segadust. Püüame sellest selgust saada. Täna valdasid Tõnis Lukas ja Kristina Kallas kahtlust, et Tallinn saboteerib eestikeelse õppele üleminekut, suunates Eesti lapsi õppima koolidesse, mis alles hakkavad eestikeelse õppele üle minema. Tallinna linnajuhtide sõnul on aga nii seadus kui ka ministeeriumi juhised just seda nõudnud. Haridus- ja teadusminister Kristina Kallas ja varasem mitmekordne haridusminister Tõnis Lukas väitsid täna, et tulevikus Eesti laste suunamine endistesse vene koolidesse on Tallinna linnajuhtide teadlik plaan saboteerida eestikeelsele õppele üleminekut. Tallinna abilinnapea Andrei Kante ütleb, aga Tallinn on proovinud pakkuda parimat võimalikku lahendust seaduse raames. Nimelt kehtiv põhikooli ja gümnaasiumi seadus ütleb, et elukoha järgse kooli määramisel ei oma rolli mitte lapse kodukeel, vaid õpilase elukoha läheduskoolile. Mistõttu Tallinna linn on pakkunud sellist lahendust, et lapsevanem võib avaldada soovi, kus koolis õpiks tema laps kas eestikeelses koolis või siis eestikeelsele õppele üleminevas koolis. Muide, sel suvel Tallinna Haridusameti arupärimisele vastanud Haridus- ja Teadusministeeriumi kantsleri e-kirjas seisab, et kuigi tõenäoliselt lapsevanemad soovivad, et nende lapsed asuks õppima koolis, kus õppe ühtib lapse emakeelega, on vanema soov siiski teise järguline. Kantsleri kirjas seisab ka, et eestikeelsele õppele ülemineku raames ei ole ka plaanis seda seadust muuta. Aga meie vaates ainult läbi vanema soovi saab koole komplekteeritud niivisi, et eestikeelne laps satuks eestikeelsesse keskkonda ja venekeelsel lapsevanemal ja lapsel oleks see valiku võimalus. Täna, päeva teises pooles, saatis Haridusministeerium välja ka teate, et omavalitsus siiski peab suunama lapsi kooli, arvestades lapse kodukeelt. Poolteist kuud liiklemiseks avatud olnud uuendatud vanakalamaja tänav tekitab kohalikes elanikes vastakaid tundeid. On neid, kes ütlevad, et seal liiklemiseks oleks vaja koostada kasutusjuhend. Ent on ka neid, kes mitte harjumuspärase liiklussituatsiooniga on kohanenud. Uuenduskuuri läbinud vanakalamaja tänavad projekteerides püüti luua uuenduslikku linnaruumi, kus peategelane on jalakäija. Eks siin on ju proovitud teha sellist innovatiivset nii-öelda tänava lahendusteks ole, et millega me võib-olla igapäevaselt pole harjunud, aga mis inimestel oleks sellist liikumise mõttes nagu sõbralik. Liiklemisharjumused on visad muutuma. Nii ka siin vaatamata sellele, et autoliiklus kulgeb vaid ühesuunalisena ning piirkiiruseks on 20 km tunnis, on juhte, kes liikluskorraldust eiravad. Ma ühe korra siit julgesin autoga läbi sõita ja siis oli siuke tunne tekkis, et vaata, et sa ei ole nagu siin oodatud autoroolis on ju, et kõik vaatavad siin nagu imeliku pilguga. Ja ma arvan, et see tänav nagu peabki seda edasi andma, et see nii-öelda võrdsus selle jalakäija, ratturi ja nii-öelda autoliikleja vahel oleks oluliselt tasakaalustatum. Väikelastega liikumine on taolises jagatud tänavaruumis paras väljakutse, kuna kõnnide ja äärekivi puududes on pisikestel oma kohta liikluses raske mõista. Ma lapsevanemana võib-olla käiks ka selle tänava koos lapsega läbi ja räägiks, et mis see nii-öelda tänav tähendab ja võib-olla nagu, mis siin teistmoodi on ka võib-olla nagu tavalises tänavas. Transportiamet on kaardistanud ka kitsaskohti, millele püütakse leida täiendavaid lahendusi. Ristumine siit näiteks selle sama autoteega, kui me siin vaatame koolist välja tulles, on nagu mure, et lapsed võib-olla ei taju seda nii hästi, et kui sa astud sellele autoga ristuvale nii-öelda siis piirkonnale, et igaks juuks peaks ikkagi vaatama vasakule või paremale, et kas sa näed mingit ohtu kuskilt poolt tulemas. Kohalikud on siin see liikluskorraldusega kohanenud ning tundub, et loodud linnaruum rahvale pigem meeldib. No kuidagi konkreetne ja selline nagu mingi nagu ma ei tea, et siin on nagu igal ühel on nagu oma nii-öelda ala ja korrastatud ja ma arvan, et see on ilus. Päris ilus on, aga natukene segased rajad on inimeste jaoks, ma arvan. Mis siin teisiti võiks olla? Nii on raske öelda kohe. Sa ei saa päikse, kes aru, sa oled selle musta riba peale, siis tuleb rattur tagant. Aga muidu mulle meeldib. Lihtsalt, et rohkem on jalakäijaid ja rahulikum liikuda.
Sügis katab maa taas lehtedega, mis on ühtaegu nii ilus kui ka kohustav. Linnaosades algavad lehtede äraveokampaaniad. Kesklinnas ja Haaberstis kogutakse lehed sel aastal konteineritesse. Haabersti linnaosas kasutatakse konteinereid esimest korda. Konteinerid on Kakumäe rannas Raime 52, Veskimetsas Piibele 19 ja Õismäe tee 134. Siia konteinerisse tuleks panna puulehti ja väiksemaid oksi, aga niimoodi, et nad ei oleks kotides. Neid kohad oli valitud sellepärast, et näiteks Kakumäe elanikud on avaldunud soovi, et võiks olla tasuta lehtede ära veedu korraldatud. Ja me mõtlesime see, et Kakumäe rand on kõige parem koht selleks, et tasuta viia oma lehekotid. Samuti Veskimetsa selts tuli sellise ettepanekuga, et Veskimetsa asumis võiks olla ka selline konteiner. Kesklinn paigaldab kolmel esimesel novembri nädalavahetusel 9. kohta samuti konteinerid. Sinna saab viia oma koduhoovist ja aiamaalt kokku riisutud lehed. Kui tegemist on juba ikkagi selliste jämedamate okstega või lausa puutükkidega, siis sellisel juhul on meil palve neid sinna mitte panna abi saamiseks, siis võib võtta ühendust ka Tallinna kesklinna valitsusega. Mustamäe lehekottide vedu ei korralda ja Nõmme korraldab lehekottide veo kevadel. Ülejäänud linnaosad jagavad ja veavad lehekotte registreerimise alusel. Täpsem info on iga linnaosa kodulehel kenasti kirjas. Linnaosa valitsus jagab kinnistu omanikele, korteriühistutele lehekotte. Kristiine linnaosas on need sinist värvi linnaosa valitsuse logoga. Igale ühel on ette nähtud 10 lehekotti. Lehtede äravedu on enamasti seatud novembrikuusse. Selleks ajaks peaks lehed maha langenud olema. Alates 1. novembrist tuleb Tallinnas tagasi liinile tramm number 5, mis hakkab sõitma marsruudil Kopli Vanalõuna. Liini lõppeatus hakkab olema Vanalõuna tänaval kunstnik Kaarel Kurisma loodud trammiskulptuuri juures. Tondit ja Koplit ühendanud ajutine liin number 6 sõidab kuni 31. oktoobrini. Seitsmeteistkümnendast 20. oktoobrini leiab kultuurikatlas aset Eesti moe tippsündmus sügisene Tallinn Fashion Week. Moenädal toimub juba 23. korda. Oma värskeid kollektsioone näitavad armastatumad kodumaised moeloojad. Täna õhtul antakse üle ka Eesti moedisaini ihaldatuim auhind Kuldnõel. Ning hõbenõelaga avaldatakse tunnustust viimase aasta jooksul tähelennu teinud disainerile. Tallinna üleskutsele siin Testin Tallinn projekti raames oma innovaatilisi lahendusi katsetada on reageerinud juba 23 ettevõtet. Hetkel on oma lahendusi testimas 4 firmat. Need innovaatilised lahendused peaksid tulevikus muutma linna toimimise efektiivsemaks. Tallinn on tuntud uute tehnoloogiate julgelt kasutusele võtmise poolest. Testin Tallinn on programm, mille raames oodatakse oma innovaatilisi nutikaid lahendusi siin linnaruumis katsetama ettevõtteid nii meilt kui mujalt. Selle aasta jooksul laekunud ideedest on saanud loa testida juba 13 firmat. Üks ideedest on näiteks elektri kokkuhoidmiseks kasutatav futupistik, mida juba Nõmme turul ja linna spordikompleksides proovitakse. Tuleb ühendada pistikusse, midagi seadistama ei pea. Peale umbes nädalast õppimise tsüklit oskab pistik iseseisvalt toimetada ja leida siis optimaalse elektritarvimise võimalikult madala hinnaga perioodil. Läbi Testin Tallinn programmi on oma uute lahenduste katsetajatele tagatud linnaametite poolne tugi ning samuti kokkuleppeid on läbi selle meetme lihtsam ja bürokraatiavabam sõlmida. Me oleme nende jaoks üks ja ainus kontaktisik, kes terve selle projekti plaani ära kaardistab, aitab neid igas etapis edasi, ka lubadega, aga seal on ka palju muid, näiteks ettevõtte väärtuse kandmist juba läbi linnastruktuuride, et ta ei pea kogu aeg eraldi põhjendama, miks ta siin on, kes ta on, miks ta midagi teeb. Kel veel mõni hea linnaelu lihtsamaks muutev lahendus meeltes mõlgub, saab kuni aasta lõpuni oma idee innovatsioonikomissioni poole teele panna. Eesti ja veel 4 riigi koostöös on valmimas Soome režissööri Klaus Härö film Sa pole üksi.
Klaus Härö on Eesti vaatajatele tuttav filmiga Vehkleja. Nüüdne teos põhineb eluloraamatul Onu Stiller ja räägib juutide Soomest väljaküüditamisest teise maailmasõja ajal. Filmi esilinastus toimub aasta pärast 2024. aasta sügisel. Me oleme mõlemad saksa juudid, kes on kolinud Soome. Ja kes siis... keda siis tabab selline oht, et nad võidakse deporteerida Soomest. Ja tegevus toimub aastal 1943. Film räägibki teise maailmasõja eelõhtust Euroopas ja sellest, kuidas Soome võttis vastu põgenikke Saksamaalt ning Austriast. Tegelikult see projekt on olnud arenduses juba ligi 15 aastat ja meie Eestist oleme olnud seotud juba mitmeid aastaid. Et jah, nüüd lõpuks on siis see hetk, kus me päriselt oleme saanud hakata filmima ja tegelikult Eestis meil just on võtteperiood lõppemas. 15 aastat? 15 aastat just. Produtsent Ilka Madile ja režissör Klaus Härö on seda projekti juba 15 aastat arendanud. Miks see nii kaua on aega võtnud? Tegelikult filmi tegemine võtabki aega. Et selles mõttes lugu on olnud mõttes juba neil juba pikalt ja nüüd siis lõpuks realiseerub. Saab ole üksi peaosades mängivad Soome näitlejad Ville Virtanen, Niina Hukkinen. Kaasa teevad Austria, Rootsi ja Eesti näitlejad. Eestlastest kehastavad Rain ja Ruben Tolk Austria pagulast ja tema poega. Jaak Prints mängib Gestapo ametniku ning Peeter Oja ka Austria pagulast. Ise tegime ka suvel filmi koos Andres Maimikuga mängufilmi nimega Aurora. Ja kui ma nüüd võrdlen näiteks selle produktsiooniga, siis meie pidime tegema keskmiselt võib-olla 5 stseeni päevas, aga siin me tegime 5 päevaga 1 stseeni. Nii et see on märgatav erinevas küll. Vaimse tervise sari kutsub Vaimse tervise kuul osa saama kontsert mõtterännakust 7 surmapattu psühholoogias ja kunstiklassikas. Psühhoanalüütik ja muusikud uurivad kontsertilaval pahelisust ning publik saab kogeda elamust, kus on põimitud nii kunst kui ka muusika. Metsosopran Helen Lokuta ja pianist Kadrian Sumera toovad kontsert mõtterännakul 7 surmapattu psühholoogias ja kunstiklassikas. Publikuni tuntud lood nii suurteostest kui ka kergemast repertuaarist. Kõik teosed esindavad aga mingil moel pattusid ja pahesid. Näiteks vaevleb tegelane Ljubasha Rimski-Korsakovi ooperist Saari mõrs ja armukadeduse küüsis ning imeline Carmen tunneb kirge ja iha. Minul on au esitase siis muusikalist materjali karakteritest, mida ma olen ise ka laval teinud. On olnud suur eesvõigus teha selliseid värvikaid ja tugevaid naisi, aga nendel on ka oma pahed, nii et see läheb nende surmapattudega kokku hästi. Mõnda 7 surmapatust võib tõlgendada ka klaveriteoste kaudu. Esitusele tuleb näiteks Claude Debussy Kuu valgus, mis on pisut laisklev ja mõnulev. Ma ise valisin välja, mis minu mõelest väga hästi sobib, iseloomust oma uhkust. Prokofjevi balletist Romeo ja Julia osa nimega Montecchi jagab balletid. Ehk siis need kaks vainutsevad hõimu, kelle uhkuse patt tõepoolest teeb väga palju pahandust ja saadab lõpuks need noored süütud armastajad hauda. Kontsert mõtterännakutel osaleb ka psühhoanalüütik Ruta Jusule näite, kes aitab patu olemust lahti mõtestada. Tallinnas toimuvad kontsert mõtterännakud kolmapäeva päeval Mubas ja õhtul Muspeade majas. Läheb külmaks. Lähipäevil langevad kraadid lausa nulli ligidale. Vaatame üle lähemate päevade ilma Tallinnas. Kolmapäeva öösel on pilves ilm ja sajab vihma. Sooja on 4-6 kraadi. Homme päeval on aga pilves selgimistega ilm. Õhutemperatuur tõuseb 7 soojakraadini. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Õhutemperatuurid langevad nulli lähedale. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm, sajab lörtsi ja lund. Sooja on 2-3 kraadi. Reedeöösel on pilves selgimistega ilm, ööhakul sajab lörtsi ja lund. Temperatuur kõigub -1 ja +1 kraadi vahel. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, on üksikuid lörtsi ja vihmahooge. Sooja on 3-4 kraadi. Tänaseks on kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid.
vaadake meid jälle homme kell 18.15. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Ilusat õhtu jätku!